Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Buddho dhormo songho ma bap guru thakur pachan punyo gunore madar age noto sire bondona gojangor. Ar onuttor bhikkhu songhore bondona gojangor. Ei ucche balokko suri bisisto upasok, hi nang tona? Oh, happe, te ecche haru ditte dile de, ei punyoni. Paribarik hito suk mongolotte ecche punyo tara ayojon gocche. Ei punyo jate lab oi para, ononto jonmo jonmantorer tara silomoy bhabonamoy punyo rasi dan gurinei. Hanokkon Bhogoban Buddho hodaloi tomare ubohar guribatte dangor mon di suni thago. Bekkunor dab agede noni? Dab age. Senotte dam no pele do iya mano guri no parlan. Dan punyo harai guri no pare de. Dan punyo harai guri no pare. To senotte dan punyo harai hoda batta ekkore no hoba. Bana mo hodani suni deba de. Dan punyo harai guri no pare. Ononto jonmo jonmantore punyo no thele, parami no thele te dan guri patto noi, sil pale patto noi, bhabona guri patto noi, dhormo hodayo suni no paribo de. Bujoni? Parami lagibo. Ei senotte iyeni judi no thele, te punyo lab guri patto noi, punyo judi lab guri no paride oi, jonmo jonmantore duge duge pittimi jogodot guro guribo. Monot thebo? Puri pellon de parapang. Tui puri pellon lagbo di. To senotte dan. Dan honna gore? Dan tin prokare dan gora jai. Data. Dano hoda ekkena hong. Hole obode noi. Ecche do dani no. Je dan goror, tin prokar data. Hoi prokar data? Tin prokar data. Hoi prokar data? Tin prokar, mone ragiyo. Ikko olode dan das, danopoti, dan sohai. Monot thebo ni? Dan das, dan sohai, danopoti. Tinno data. Hoibe data? Tinno. Ikko dan das, dan das to, dan das, dan sohai, danopoti. Ei tinno data. Jibe dego sigon data, sibe olode dan das. Dan das mane niskristo jinis dan gore. Manjore de, bandere de, bhikkhu songhore de, sibe niskristo bego tole. Hono hono jinis, hei no ajje jinis sere sere jaji donde. Hoja bigun, hoja hattur, nanakkan jinis jaji donde, ami hei no parir, hulo nei jai re duo. Thik agonde de, e dan gotte somoy oi sedokken. Bhikkhu songho duk, iyongo duk dan gotte, tara judi data ijebe judi dura jai, ekke hon, more ekke sedokke hitte docchon mui no parong, sedokke di. Pholona daire docchon, more sedokkun durila, sedokke guri honde dan das, jara dan das sibe ekkore ninno sireni, sibe dan gotto no sai. Hiye bire gore, manjore dede hiye bire gore, dan gotte hiye bire gore, sat tige tenga deleyo, hajar tige tenga deleyo te dan guri no pare. Iyot geleyo dan guri no pare goi. Bej dile 10 tenga. Hono hajar tenga agon pocket-ot, di no paribo. Ibe dan das hoi. Ebbe niskritto jinis dan gorede. Harap jinis dan gorede. Hono hono manuj agonde, ami bhante une jibonot lak pai. Era mach tole o don ole, era mach to siyong no don di. Sidokke o lak dong mui. Lada pada dulo don, era machani no don. Sidokke o lak dong mui. De, nang no dongor dai, bujoni? Ei dokke guri. Sidokken, mane, sutte don salayo, sere sere. Hi? No don de. Manjore no haba. Dan no goron. Sip pure de, sutte don ni, bujoni? Sutte jinisani sip pure de, gom jinisani sip puri. Te sibe hoide, hi hoide sibe? Noyo madon, dan das. Sibe olode ekkore nada bu ai, bujoni? Ei dan das. Ei monot ragiyo. Sidokke dan das ole jonma jonmantore te guribot thebo. Dan no gore de. Ei dan no gorle guribot thebai. Toile aro ekko di nombor olode dan sohai. Mui jedokke guri hangor, jedokke guri solongor, sebabe mui dan gurim. Mane mui jedokke guri hangor, jedokke guri tuli puri parongor, sebabe guri dan gurim. Bejo no dim, homo no dim. Ekbar thik thik mo dokke gurinei dim. Sibere hoide hi dan sohai. Sibe ekko dada. Tumi mone mone judi mui hong, tumi hoba de mone mone mui dan, dado luk nai dan sohai. Nombor bo tumi diba de, nijo nombor nije diba de. Te ibe olode di nombor, ibe olode hi? Dan sohai. Orthat jidikke guri har, sidikke guri dan gore de. Sidikke guri manjore o de. Bana bhante dagire dede se hoda no, manjore o sidikke. Bujoni? Te aro ekko olode danopoti. Aro ekko hi? Danopoti. Mui jidikke guri hangor, sittun utkristo jinis, gom jinis dan gurim. Ebbe nohei nohei, nariyol ajo nariyol docche akkollu hiyongot di. Dukkam gocchong, ebbe aksollu hiyongot jiye, aksol dongoi, ba siyong raninei siyong dongoi, ba buro buri habelung, ma babore habelung, akpol, aksol, ei dukkun do gocche iye, ba bot banele, je hono ekkan iye ole, mane je a guri tiyanong thoba. Ok guri dan guribakke sigunedi. Te dan gotte utkristo guri dan guribakke, sroddha guri dan guribak. Sroddha gurinei Buddho murti dan guribak, songho dan guribak, osto poriskar dan guribak, bhante dagire siyong haibak, utkristo mane. Orthat sadhubador sohit onumodon guribak, bhante dagire seba sroddha somman guribak, dole guri dhormo desona sunibak, punyo hami guribak tara. Sibe olode danopoti. Hi poti? Danopoti. Te hubo ole gom obo sei, dan daccho ole gom obo, na dan sohai ole gom obo, na danopoti ole gom obo? He? Danopoti bo ole gom obo ni? Mone mone sinde guriba de, mui hi poti om? Na dan daj om, na dan sohai om, na danopoti om? Happe na honde? Tare. Happe do punyo dan gore leke. Srestho dan, songho dan. Ei srestho dan gore tomare dakki punyo dan guribatte, punyo onumodon guribatte. Je tomare je siyong aibo, bhat aibo, amare siyong aibo. Ei jara edik guri dagine dagi Ponchosil lobak, sroddha guri dan dokkine guribak. Te aro si bado haibo, haibo de noney bau. Inore bhat habele tar punyo bej obo. Aje punyo sil nei, hundi bere bere agon doi, ro sari sari agon, sigunore bhat habele punyo no obo. Punyo obo hom. Ei sigon gurore jettoman tara je Ponchosil loi nije dhormo desona sunodon, igunore jetto habe na habe, jemba punyo obo. Semba punyo pade udorare 50 jon haba guribo, te semba obo udi. Bujoni? Era dan punyo gotte ijeb age. Ponchosil bolare judi bhat habai, bhat habele, ama hoda bad. Ponchosil bolare judi bhat habele, ikko manjore judi bhat hale jemba punyo obo, semba punyo lab gotte hoijon lagibo de? Ha? 50 jon. Ei 50 jon lagibo. Ei senotte jara dan punyo guribak, judi ene judi tara dole guri Ponchosilot protistito obak, tenga poije di pattok ba no pattok dokkine. Judi tara dhormo desona sroddha guri sunon de oi, bhante dagire judi, songhore judi dole gurinei sroddha gurinei judi sonman goronde oi, sadhubad donde oi, tara jonma jonmantore punyo phol lab goron. Iye sadhubad dotte. Ei sadhubad dile jonma jonmantore mane tara mubire no oide, bujoni? Jara sroddha guri punyo kormore sadhubad dile sroddha goron, tara jonma jonmantore mubire no obo. Mujungot attun song obak, buro no ode, dan no paibak. Ei jenotte sroddha sonman guri sadhubad dile nije hoda no ole, mugottun sugondi bar oi. Ta hodani ruji, ta hodani sroddha goron, ta hodani manilon. Ei jenotte ini punyoni lab guri pare. Ei jenotte ei je tara je punyo gotton, songho dan gotton, se punyo phol tomare bhag dedon. Sudu tomare noi, ononto jonma jonmantore gidi guttire bhag dedon. Hoi bhei gun tumi? Iye hoi bhei gun? Dui bhei. Ho abe ho? O, sibe ho. Te to ma ho? O. To bap ma baji agon, no? Gomui. Oi bap ma baji thakke. Ei dokken seba sonman gorana, songho dan pujo pana hub kothin. Ei jenotte huli manye ei dokken dan dhormo guri no paron. Honna no paron de? Honna no paron de? Huli manye. Ei jenotte tara je ei je dan dhormo dedon, hissu hono hissu nei, sroddha gurinei dan dhormo dedon de. Sroddha gurinei songho dan dedon de. Sroddha guri Buddho murti dan dedon. Sroddha guri osto poriskar dan gotton. Sroddha guri hi pindu dan gotton. Manye bipodot pole te songho dan goron de. Baba mujje, mama mujje. Bipodot pole te goron de, one noi? Bipodot pole jano nei. Ebade huji huji honna guribo. Sipure bara obakke, hudukkun tenga. Songho dan gotte 10-20,000 tenga horoj jabo. Ei di no paribak. To jeno to otiter parami thele, ihokale jodi punyo phol thai, chesta jodi thai, ei senotte se manuchchune ihokale tara suk goron, sroddha goron, sonman goron, ma babore dole dale ghor bari tuli dinei dole dale than, ihokale tara suge than, puo saba hone tara hoda dhoron, jonma jonmantore tara dirgho ayu lab goron. Aro jonma jonmantore tara uccho bongsor jonmo. Tara puo saba honeo ei punyo phol gede guttiye lab guri paron. Bujoni? Ei so, iyeni sigilo ba de. Iyeni sigilo ba, tarattun sigilo ba. Ei hanja baburi age. Ei jeno to tomare gedi gutti bekkun dakki. Dagi ne dagi sara sara no ejon. Te enu aron to. Gun ek dagi agon. Hitte enu aron? Hitte enu aron te? Parami nei, punyo phol nei. Onuttor punyo jagat sroddha guri dile dan, bek suk pei tara aro pan nirban. Sroddha guri jodi punyo jagat, punyo khetrot songho dan gorle, utkristo songho khetrot dan gorle, ei sroddha guri punyo dan, onuttor punyo jagat sroddha guri dile dan, bek suk pei tara aro pan nirban. Dane bare dhon dolot ayu bonno suk, huli manye porokale bhugi pan guribor duk. Huli ole duk pai de, bujoni? Tara huli noi, huli noi hinte dan guri patton de. Bujoni? Huli manye porokale bhugi pan guribor duk. Dan gorle sompotti bare, aro bare sonman. Dan gorle hi bare de? Sompotti bare de, dan gorle. Dan gurine hono jone guribo pujjone, dekkoni? Dekkoni na no dego? No dego. Dan gorle guribo poreni. Dan gorle sompotti bare de, no home. Hi gorle sompotti home? Tani hotte gore, sur gorle, bebisar gorle, mod hele, hara hole, alsi hole, sompotti home de. Nege moge holujje gorle, sompotti home, suni anan ude de, bujoni? Te dan gorle hi oi? Sompotti bare. Dan gorle sompotti bare, aro bare sonman, dan dibar gom jaga hub hom manye pan. Bujede noi, Changma hoda. Dan dibar gom jaga hub hom manye pan. Jiyot pai dan gorleyo noi, hub gom jaga lagibo dan gorte. Dan dibar gom jaga hub hom manye pan, palle gorana uttom dan, nijor sadhyo moto. Nijor sadhyo moto. Sadhyo jodi no thedo, sadhyo mane hi? Bol shokti. Bol shokti jodi no thedo, ei punyo tara guri no palakko, ei girossine. One noi? Nijor saddo moto mone no hoye osroddha dan phol noi toto. Osroddha gurinei judi dan gore, bole bole judi dan gore, sokke phol lo pabo. Te na ora obo udi ai de. Te bole bole sere sere dan guri no panni. Mone no ho, hub bole bole dan guribatte, sidok yo ai na. De, mone no hoye osroddha dan phol noi toto, manujune jara no guribak dan, sugor ajai taratte agajor san. Bujoni? E sugor ajai taratte agajor san. Sigon gurobo hanile, edot de sigon guro serang serang agon hanile. Ui bare nelile, udonot nelile, sandu bile dega no jai. O sandu ai ai, poranya mada ai. Bad dibong jora jora, ton dibong tora tora, siji madar ai. Uda se age. Sandu bi ta madabot ebode ha olori. O. Oi di, na noi. E senotte. He? Huli manye honodin no guribak dan, sugor ajai taratte agajor san, mui dan no gorong. Bhogoban Buddhore dagi dagi dan mangor. Ui sigon gurore sandu bire dagi de para oi de. No yo ebo sandu bi. Ebo ni? Ebo ni? No ebo ayi. Hi guri edo je puranye madat. Iyo ami suk bor magi, majon bor magi, dhon sompotti bor magi, dan no gorle hudu peba? One noi, ei sugor ajai taratte agajor san, huli manye honodin sorgot jei no paron, jinganiyan duge hadei norogot poron. Iyeni hoide Buddho hoda, Buddho bili jano, sottore sotto bili ai thagode mano. Sadhubad. Bojanotte ei olode tin prokar data. Ei tin prokar datattun hubo oba mone mone sinde guri mui 6 nombor bo om hijeni. Sinde guriba de ai.